Reit, Ann, mae siop y pyrrel Lomax nawr yn caid I llun. Sut deimlad yw hwnna I ti wedi bod yma 18 o flynyddoedd? Mae fe bach o mixed feelings dweud y gwir gyda ti, achos fi ni'n mwynhau yn amser yn y siop, a fi wedi gwrdd o bobl, briliant. Mae mwy fel ffrindiau yna, a cwsmeriaid, a sy'n ni'n cael chans I cadw fynd, sy'n ni, ond so fe'n gweithio yma, so amser wedi dod. Ond siop y pyrrel ola yn Llambed nawr, mae'n drist I feddwl yn dweud? Odi. Cyn fi, oedd Mr Lomax ma am 22 blwyddyn, a wedyn o Lemeris ma. So mae siop y pyrrel yn Llambed wedi bod ma, independent, dros hanner can mlynedd. So mae hwnna'n drist iawn. Beth fydde ti'n gweld eisiau fwyaf? Wel, byddai fe'n misio y bore gynnar, ond byddai'n misio gwrdd â'r bobl regular sy'n dod mewn, maen nhw'n fel ffrindiau nawr. Fi wedi gweud, mae wythnos softa fi ar ôl cael y siop, a fi'n mynd mas I te da pawb. A fi'n cael gwpeth ti'n Tim, a fi'n mynd I gwrdd â rhywun arall, so bobl wedi gwrdd â trwyddo gweithio yn y siop ma. Pa mor bwysig yw siop y pyrrel wedi bod I bobl Llambed dros y blynydde? Fi'n credu bod e wedi bod yn bwysig iawn. Cyn I fi dod ma, oedd e'n lle fawr am teganau, oedd pawb yn dod I prynu teganau, ond mae amser wedi newid nawr. Ti'n modd, sa'n gwybod beth I weid, mae'n mynd I fod yn drist iawn. Ydy. Wel, mwynhau'r 5 munud fach extra gyd yn y bore. Ie, diolch yn fawr. A dymuniad, wel, ar ran bobl Llambed, diolch I ti am gadw pethau I fynd ma dros y blynydde, mae bobl yn gwerthfawrogi fe. Wel, fi moyn gweud diolch o pob un sydd wedi bod mewn yn y siop, achos oedd e'n pleser I fod ma gyda nhw. Diolch yn fawr. Diolch Ann. Yn iawn,